Es necesario tener conocimiento de bruxismo y DTM para participar de la jornada más allá del diente. No, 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 no. Es una jornada, se estás empezando desde cero, desde ahora. Y si ya tienes algún conocimiento en bruxismo y DTM, vengas que vas a aprender y vas así a actualizar con muchas prácticas. Vas a actualizar tu tratamiento, vas a actualizar tu diagnóstico, vas a aprender un mapa mental paso a paso de diagnóstico y tratamiento del bruxismo y de la DTM y vamos a hacer junto una práctica, entrenamiento práctico en férulas oclusales, donde vamos a hacer un hands-on de una férula muy importante para bruxismo y para DTM. Está increíble, estoy contigo.